Chocolate, chocolate, chocolate. Cleanest branch of Naisingpara sing khe, Boikhonto Ramdha, yapha pore na joto, lapha di. President ba lucky tong klai ou, cleanest mai tong de, joto ni bai la di. Bodei khe pha khe tonglai na wo chung. Apa pha ma tong ha. Abo sing khe, brao sing khe, maja ma mai ni khe, cleanest se Naisingpara wo kthar thao sa chung lo berai nai le ha. Arpho brao khe branch store tai, jang tai samlai cha kha wo clean khe lung ha. Arpho brao khe je soi ha dei khe clean tong mi, akhe Boikhonto khe all in all clean, lo clean nai ya khe nai nai mi chung berai ha. Aro bai khakchang sa tma tong ou, taoh khe best performance YBA wo, taklai borsa wo, semai borsa wo, noha taklai le, chule bo le 2024 ni mani kau khe rimo ba, taklai ni rimo bo le 2025 ba. Taklai wo ni best performance, semai 2024 ni best performance ong nai rao sing khe chung no khaukchui khaukpei, chung sub region rao boro thannglai nana, tmanglai nana hing khe brouh kái ang pho, pa rikhruhnai, kau khe hor sa rikhruhnai sing khe, best performance Naisingpara sing khe Singraha branch ong ha. Khakchang sa tma tong ou, Singraha ya bo kholai na. Singraha branch rao khe, brao khe, hor sa rao pho chung na khe thannglai nana, khe thanng phutmo ni karon bro, branch le active le asuh bang ya, arpho je brao mainai rao suh le, active khe ya rimo ni karon se, bodei khe mai ong si na. Hing khe khakchang sa tma tongphi ou. Tre buskang rao pho chung bodei ma prize rao khelai phi nai. Hing khe joto saohthailai na bo no, bo le prize le hamya pho chung mung kaham maimo sa bo. Hing khe chung bodei khe, joto saohthailai nai hingmo ma siska. Mtui branch le kaham pha, mtui branch le kau ba la phi ye hammo rao khe kau khe chini thaiwaha tui khe rao pho hammo, chini thaiwaha no tui samya, chini thaiwaha ni activity hammo rao le, habe thammo, bodei khe tonglai nai kau khe. Chini mha ya khe mha, mha ya khe mha wo khe chung haba la le nai na wo. Kau khe chini khaoh le join wo bihih bsa bai khe le naima rangkho poicha thing ye, aro chuan ong ye thingma rao khe mchang pai ya ma ongma rao pho chung buzailai ye, ojon mapa ni bara ong thanng sing khe bo thepái ya bo wo. Abdi rao no pho chung thaohlai mai ye, chini samung kaham tangnaima no se chung yapri ni skang wo se naima no chung phrung le naima lama. Chini phrunglaimo bai sikia rilaimo ma skill development chung abo dei khe naima no chung tuisalai na hing ye, bo thai khe ni no no sa ye khnari se, aro bai ye khakchang ha, abo no le bo khe. Manang chairman bai tini ro YBA rao joto nrao sap koi, nrao bai thaya thai ni kaukma salaima somoi maima rao de tha khe khakchangma tong ha. Ang khe chung bo jati ni samung tangma le dormo ni samung tang dei se. Taoh chung bo, boro pho chung bo Naisingpara pho mondoli bangma tong ou, kau mondoli rao brekhe tuidul, brekhe brang tuidul lai, abo dei khe taoh bo taoh wo nrao branch boi branch boi ni YBA rao pho abo ma tang khe region rao rao bai je thing pho nrao abo mondoli tuidul dei khe ye nrao je abo houhgra houhgra nrao abo dei khe ye nrao tuidul mai sing khe taha bo chini para YBA pho hamalungma choung ou. Are sing khe chung boro wo tele chini bsa tui, bsubsa bora rasi chung tongnaima zaga ongba ye chung de thakhe ye jrom soi ye kaham khe nrao tanglai mai khe betha hamnai hing ye ang saimchu ou nang joto no. Ang sing khe je houhgra houhgra hing ye bo branch boi yo tongnai rao khe, being nang no le mastor dei khe nainai ongba ye nrao joto bo tong thing chá thing, nung thing chá thing yo pho nrao bo lainai bo si le je nrao tangmo dei no je ong je souh ongphai ha, taoh bo bosi tan ching le, nungmo chámo tongmung chámung pho tre being nai ye ma, ma toimo dei khe ye nrao joto taoh bo le, YBA tuidulnai rao nrao abo dei khe tongmai khe betha hamnai hing ye ang bo saimchu phi ou. Are sing khe, bo chung, tre chung le taoh wo branch juda juda ong se, bo branch juda juda hing pho chung joto para khongha se. Aboro khe ang tre hamya potoma wo pho, tini yo tre branch ni pho tre branch wo ho ai tongphai ha. Abo je branch kláinai rao khebu hako chao thing yo, abo dei khe nangkhruhlai ye, abo dei khe taoh wo nrao tonglai bai sing khe bo para betha tongthao nai ang ma chung. Akhe ba ye chung boro ni chini bsubsa bora rasi pa tongnai ni je chung snam maimo jora wo chung snam nai le nung ang, ang thanng ya khe ong nai ya dou, ang tongsoi ya khe ong nai ya dou, hingmo khaphang no tini boro nrao joto phainai no ang kau kchai chu. Akhe ba ye, tini kobo hangko pha le phai ya, phorna pha le are sle hing ya mani khe ye phai dei. Chung thanng ya khe akhe le ong nai ya le. Chung se khe tini pho bula nai na ou, are hing ye jan jani nrao khaphang tuisa ye, abo dei khe ye nang samung no tanglai nai hing ye, abo pho kchai chu phi ou ang. Are sing khe tre, chung le jati ksu, jati chaya khe ye pa, chung purbe chini mma-mpha jati pho no bodei khe ye tuidul salai phaimo kroi khe ongba ye, chung bo no le chung le, chung se mastor ong nai, chung se guardian dei khe ye pa, tuidul la nai, jan jan branch wo pho, abo dei khe ye choung nai khe, abo pho sakchai thuphi khe, taoh wo, bo branch boi branch boi yo je taiphuh wo report thing rao wo chung khna ha, buktui branch wo khe bre bre khe tong, bre souh tong, abo dei rao pho ta chung khna khe jang bo region ching pho, thasa thanng ye je abo sa phai kroi khe tongnai rao le, maser boi maser boi thanng ye meeting rao kma kma rao khe ye, mma-mpha no maising ri ye, bujai ri ye, abo dei rao khe ye, nangkhruhlai mai khe abo pho bari ham nai hing ye abo pho sakchai chuphi ou. Abo sing khe, ta ba le abo nokha bosi tham broi ba, public meeting rao, boktui boktui rao pho bra pho hingmai ya tang mi ya khe biadi bai khe ong thanng mi, bo aini saoh sori bai taoh pho se balu bachanai khe gare tong boro khor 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 khor. Abo ong bai ye ang nang no kau tei chung le bangma se abo se sani mo dei se mai nang ya se sa ta ta le kau bahcha samo, ma tang sa ya balu tham bosi tham broi ta tham. Akhe bai ye taoh wo chini branch wo le ang aro ano pho senior advisor ra soi di oktham buthaih mai ya pho, ang brang kam tangmo rao de tha kaham khe ma tong ou, ang chini branch no ma pha ram pho ya, rangkhau poicha lama juga thing pho de tha kaham se chini thing de. Taoh pho se chini le, chini branch le nu singli de tang de tha ya tong na singna tui khe ram pho se. Betha kaham se, ang ba chini branch ni tuidulnai rao no betha khakchangma tong. Abo dei khe tre tre branch pho mangmo hing khe taoh bo kaham hamya wo, buskang lama chung kaham khe ye, bipot klái thing pho, being para bipot klái tong pho, branch chini se pah nangkhruh nangkhruh ye taoh wo chini branch rao le khe tong. Taoh wo jang bo, Longkai Khaklau bai thoimo pho jang, Bongo pha thoimo pho pah branch chini nangkhruh khe. Khe abo dei khe ye, nrao pho, sasaoh ni zaga bsing yo ni being para wo nosto ong pho pah kaham khe nangkhruhlai ye. Nang se master ong nai, nang master ong ye nang nangkhruhmo, nang tangmo ham khe, mma-mpha no le nang tongdei tongdei se pah mphoi lamai ou, kaula ri lamai ou. Ang khe tre, abo nang tangmo ham khe, nang bo trai khnai pho nang tangmo nuh khe, nang tuimo nuh khe, nang no nai ye, ana nai nang no nuh ye lachi nai, abo dei khe pah brang se pho snung nai, abo dei khe kaham botos, tre hamruh hamruh khe ong thanngmaimo lama tong ou. Akhe ba ye, ang kau sa, chung le bangma no are pho, kau taoh baha le ang kau sa se ya, bang thanng ba ye, asuh ang choungmo dei khe nang joto no, kau kchaih mai ya are pho, ang kau thai khe ni kchaih mai bo suh nang khakchang.